Tänases osas me näitame teile uut masinat, mille nimi on pinnase kraapija. Memo siluja. Sellega hakkame siluma pärast. Kell on 18.41 ja töö alles käib. Tsement või betoon kuivab nii aegaselt. Sellepärast me oleme ka pidanud siin natuke juba kauem ajal. Siis nüüd siin oli käid. Sest, et mul jalad sitasides roomik on nii kõva, et ta sõnnetab üks ja ei tea. Proovime. Nii kui nüüd lapama läheb, nii putsis. Ole ettevaatlik nüüd. Ma ei tea. Tundub ohtlik. Ma olen puu taga igas juhus. Tead sinu kullemine juhtunud? Anja? Jah. Meistrimehe ausõna, garantiid annud. Okei, sõbrad, tere tulemast sellegist ühte vaesemehe blogisse, kus väga palju huvitavad content ei ole, aga põhjus on selles, et ma lihtsalt olen nii väsinud. Kui ma oleks jõudnud törts varem koju, nagu algupäraselt plaan oli kuuest minema minna, aga me tegime väikse vea, me läksime liiga vara peale sellele betoonile, et seda siluma hakata selle kopteriga. Ja siis meil lihtsalt läks kauem aega ja ma jõudsin koju mingi poole aegsest vist lõpude lõpuks. Muidu mul oli plaanis päästa see blogi ära väikse POV street fotograafiaga, oleks lihtsalt kaamera kõue läinud ja oleks funnin ka veids. Aga kahjuks jah, tänasel päeval oli jällegi siuke vlogi, olegi midagi teha. Aga hea uudis on see, et homme ma saan loodetavasti kirsikese viia minema see, kui homme tegeleme natukene kirsikesega, natukene teiste asjadega ja homme on rohkem siuke vlogipäev ikkagi. Ja siis ma saan tuua mingid kvaliteetsemad sisu teile ja täna ma tõesti, täna oli suht räägi tamp taga ja ma olen tegelikult üpriski väsinud. Vot. Seega täna siuke vlogi, tuleb siukset vlogisid ka teha, pole midagi teha, elu on siuke, koini peab teenima. Aga aitäh teile, et olete siin ja vaatasite ikka seda osa. Tulge homme tagasi, siis on midagi põnevamat meil juba käsil. Homme on ka kus juures minu esimene video- ja fotograafi tund. Ma arvan, et ma lindistan seda. Ma ei tea küll kui palju, aga midagi ma teile äkki näitan. Aga olge mõnusad. Ja näeme teid homses episoodis. Palun tulge vaadake homsest episoodis. Olge mõnusad ja tšau!